Ya kenal lah. Kambing ya. Kenal. Kambing ada 10. Ah. Dibawa di mobil L300. Iya. Lompat 3, tinggal berapa, Pak? Kambing 10. Mm-mm. Ya tinggal 7. Iya, Salah. Gang. Hah? Salah, Pak. Lah kambing 10. Kambing 10. Lompat 3. Lompat 3. Tinggal 7 Ya kampret. tinggal 7, Bang. Salah. Lah kok salah? Tinggal berapa? Tinggal 10. Kok Kapan diambil? Jatuhnya 3. Tinggal 10 ini mah. Bisa dari 10 bagaimana? Lompatnya di situ-situ juga. Nggak kemana-mana Pak dia. Nggak kontal nggak. Ambon di pojokan. Ah, bocil pengen tahu dah kalau nggak seragam. Ah. Baik dah, biarin dah tenang. Coba coba, Pak. No, lihat no. Nur mah tinggi mau tingkat no. Tingkat yang mana? Di atas ada monyet lagi duduk aja. Di atas. Iya. Di bawah banyak orang nonton. Iya. Itu monyet pengen turun. Selamat gitu ya. Dia turun ke bawah banyak orang ditangkap mati. Mati. Diam di atas kelaparan. Kira-kira supaya itu monyet selamat bagaimana? Ya mungkin dia cara dengan turun ke bawah. Banyak orang ditangkap mati digebugin. Lompat, lompat. Lompat jatuh mati. Coba dah. Diam di atas, Kelaparan. kelaparan. Coba bagaimana caranya supaya selamat? Ngundang temennya kali biar ada pertolongan. Aku aja juga bingung apalagi ngundang temennya. Nggak tahu. Nggak ngerti? Nggak. Ngapain lu mikirin monyet? Itu monyet saudara lu. Biarin. Kalah lu, Bang, kalah. Berarti Kalah saudaranya lu. monyet. Coba biarin, Mbak. Mbak, di sini ada musola, Mbak. Udah ngambil wudhu ceritanya. Musola jaraknya ada 50 meter lah ke musola. Berarti ya. Udah ngambil wudhu, terus ketemu sama anjing jilat kaki. Kira-kira batal nggak? Batal lah. Kagak. Lah, lu batal lo, Cit. Nah anjing itu najis, gak boleh jilat orang tuh sholat. Kagak, Mbak. Nggak batal. Dia Nggak ngambil batal. wudhu. Ada anjing jilat kaki nggak batal. Batal. Kagak. Anjing orang. Anjing lagi jilat kakinya. Kakinya jilatin gitu. Kalah tuh bapak tuh kalah itu dia. Lah, anjing jilatin kakinya, gua yang dibilangin. Nih Mbak nih, biar kita main tebak-tebakan Mbak. Boleh. Kira-kira nih, ini kotoran ayam Mbak, sama duri, kira-kira tajaman mana? Yo, Coba tuh. yo, Yang gedean dikit ah. yang mana boleh? Papa? Lah itu mah kue, Pak. Anggap aja tai ayam. Ih, Buset, ayam kering begitu. Udah 3 hari. 3 hari ya? Nih nih. Coba. Ini ada kotoran ayam. Ya, Sekarang ceritanya ada duri. Saya tanya duri mau kotoran ayam tajaman mana? Ya tajaman duri bego. Tajaman kotoran ayam, Mbak. Kagak mungkin. Sejarah dari mana? Tajaman duri, Baji. Tajaman tak. Nih, dari duri nih, duri ya. Duri nih. Coba coba. Nih, ceritanya duri nih ya. Kucluk, kucluk, kucluk. Aduh, kena duri. Dicabut. Dibuang. Jalan seperti biasa. Karena durinya udah dicabut. Udah dicabut. Ini kotoran ayam. Coba. Ini lagi kita. Kucluk, kucluk, kucluk. Aduh, kena kotoran ayam. Kotoran ayam tuh. Lah bener itu. Bisa pincang begitu ya? Ya kotoran. Lah kotoran ayam. Tadi kan duri. Ah, Duri cabut. Duri? Jalan biasa ya. Itu duri, Duri. Pak Haji. Tai coba ayam. kotoran ayam. Sekarang gua jalan dah. Ayo. Ayo dah. Jalan nih gua nih. Jalan. Taruhin dulu itunya. Nih, nih. Ayam nih, yang hitam mati lancung namanya. Lancung mah yang bau banget, Pak. Iya, Pak, aku tahu. Lah ini kan namanya kan tebak-tebakan. Tuh, Udah jalan. Gua jalan nih. jalan. Kotoran ayam. Pasti tai ayam nih. Iya. Ah, jalan kemari ah. Hei, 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 hei. Woi, lewat situ. Hus, hus, sana. Hus, hus, sana. Bukan begitu. Ih, Gimana? bujuk buseh. Lah itu injak lewat situ. Tadi ini kotoran ayam, Pak Haji. Ya, coba ngapa lu contohin? Nih, aduh. Coba coba coba, Bang. Kucluk, kucluk. Aduh, kena kotoran ayam. Tuh. Iya, iya. Begitu. Oh, Coba. Bisa. Jalan sedeng gagahnya nih. Wah. Penonton, kotoran ayam, lompat ah. Bukannya begitu, adek gua, Mbak. Coba gimana? Kesal banget gak tau gua. Coba gimana? Kucluk, kucluk. Oh, ada kotoran ayam. Hitam lagi, kering. Ih. Makan ah. Eh. Jorok. Habisnya sih kesono salah kemarin salah. Ah. Duh. Mbak, Ah. ngomong-ngomong teman kuliah saya Ya anak gua kemana sih Wak Wow? Tahu itu. Tahu tuh bocah tidur Indah, mulu. panggil dah. Wak wow. Wak wow. Buset. Pendul pete. Pak, Pendul pete. ini nggak salah orang kaya anaknya ini. Hei, Salah ngambil kali gua. salah kali. Ini mana? Anak bapak bukan lu yang keluar. Salah. Salah. Gua memanggil anak gua copet pasar yang keluar. Buset. Oh sembarang. Ini bukan wakol, Indah. Siapa, Bang? Ini penunggu pun jengkol. Salah, salah. Mau masuk aja lu. Masuk aja. Sana. Tanya biar rapi. Nama lu siapa tanya? Coba, nama lu siapa? Nama. Iya. Weh, Iya weh, namanya nyautin, gua tendang lu. Polinda yang nanya, nama lu siapa, Tong? Istrinya Bang Ocit. Ah! Istrinya Bang Ocit. Coba deh gue yang nanya, lu nanya. Coba, Pak. Marah sih. Lah itu udah pelan banget. Tong tengik. Ih. Nama lu siapa? Namanya Pelindai. Ah! Weh, Linda ini. Dulu. Ibu-ibu mohon maaf. Saya mau minum jus dulu ya. Dasar lu Linda mau ono, Ocit mau ini nama lo. Tong, Linda ini. Ya, itu Mali, ono Ocit nama lu siapa? Nih, sini, Gua sini, makan nih. lu. Nih. Ampun dah. Tuh kan, koslet lagi dah. Nama no, beri salam nih buat orang Caringin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba. Ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia ngucap salam, ibu-ibu jawabnya. Nggak boleh begitu, Pak Haji. Aduh. Coba biar ibu-ibu ngucapin salam semua sekali lagi coba. Ya, yang jelas, ya, kalau jelas. ngomongnya yang data biar orang ngantri. Assalamualaikum. Coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu. Lu ngomong aja udah. Lu ngomong apaan sih, Tong? Coba, nggak apa-apa. Ayo kenalin. Coba. Kenalin ya, ini Nama- Abang Wak Wow. Tinggalnya di mana? Tinggal di mana Bapak sih tinggalnya? Tinggal di mana? Di mana? Lu tinggalnya di mana tanya? Nama saya Wak Wow nih, kayak Ocit nih. Halo penonton. Kenalin nih RT Ocit Profesional yang pura permanen. Iya. Dari Kampung Bengek. Nah, udah tuh, ayo sekarang gantian. Assalamualaikum gitu. Ah, Tapi kenapa Bengek? apaan? Di Bandung. Ah, Bandung. Bandung. lu jauh amat rumah lu. Kayaknya nih anak mabok kentut nih anak nih. Bapak Ocit. Ah, Coba. Ah, Sama mama Bapak Ocit tepo deh. kepo. Bukan kepo. apa? Aduh. Coba penonton ini Nih. Wak Wow tinggal di Jonggol. Kan Jonggol. Di mana? Di rumah. Iya, gue tahu. Rumah lu kan di Jonggol. Itu emang rumah masa kandang ayam. Rumahnya di Jonggol gitu RT 2 RW 3. Makanya Tong kalau ngomong-ngomong orang tuh mata kemari semua. Coba lihat Bu Lindai. Gimana sih? Tawa lagi. Nih ntar gua kasih duit. Coba ngomongnya benar. Wah, giliran duit aja. Waduh. Duit aja lu kenal. Giliran duit udah kayak kodok kayak laron lo. Coba yang Boleh benar. kasih dong. Apa kabar semua orang Caringin? Nih kemarin bapak-bapak ibu-ibu kemana dari mana? Ya Allah, Tong. Orang Caringin apa kabar? Oh, orang Caringin apa kabar coba? Ini anak Halo, ayah ini apa kabar? Baik. Dia belum jawab, setan. Gua kepret Lu lu. yang nanya penonton yang jawab, jangan lu yang jawab. Bagaimana nih? Bagaimana kabarnya? Tuh, coba. Rumahnya Bang Otan, apa kabar? Rumahnya I love you. Iya. Udah. Jangan banyak-banyak, orang sini stres ntar lo. Kemarin mengapain? Nggak tahu deh. Hah? Ngapain? Ah. Tidur. Tidur mulu. Iya. Bilangin tadi kita di jalan ada macet sekitar 2-3 jam kan? Ya. Ngerti? Oh. Ngerti? Oh. Ngerti? Kagak. Dasar panjul. Pegel ngomong sama dia nih. Tuan rumah tadi kita suruh makan ke sana. Udah makan belum? Udah makan belum? Udah makan belum? Makan aja belum. Ocit, Linda. Hah? Ini anak makanya begini, lahirnya lu kagak tahu. Apa, Pak? Kalau anak orang sini kan lahirnya di dokter. Ah. Iya. Ini lahirnya di mana? Di mana? Bareng hujan gede, todong aja gitu. Ngerti? Ngerti? Kagak. Ah, itu tuh. Dengerin ya. Nih, ya, lagu ente yang terbaru dong. Coba. Nyanyi. Lagu yang terbaru. Nyanyi lagu Wakwa yang baru. Aturan nyanyi Ulinda aja. Hah? Oh, lagu udah. Oh, Dia lagu pengen nyanyi lagu lu dulu. Coba. Lagu Bang Bimbi. Coba. Oh, lagu Polina Baby. Coba. ya. Aha, coba. Coba. Aha. Pakai ada nada dong. Ah. Pakai begini kempok. Aha. Da, lu ajak dia ya, gua mau ke rumah sakit. Ngapa sih? Periksa dong jantung gua. Lah kudu sabar, Gi. Coba nyanyi. Aha. Coba aha. Coba. Neno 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 net. Neno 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 net. Neno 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 net. Neno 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 net. Aha. Coba Wako sendiri. Enak banget kan nggak bisa. Tadi katanya pengen nyanyi Teroneno, sekarang nggak bisa. Tadi katanya mau lagunya Polina Bang Baby itu Tenononet coba. Linda, da. Tapi alhamdulillah da. Ah. Ubur-ubur featuring Wakwau nih ya. Bergabung sama dia duet. Iya. Tapi alhamdulillah lagu Munaro Cinta Ditolak, Cinta Dulu Kucing, terus lagu Bapak Mar Bapak. Emang siapa yang nyipta? Oh si Wakwau? Tahu. Lagu Munaro bisa Munaro? Coba Munaro. Nah, Munaro. Oh. Bisa. Nggak bisa gua ketawa pala lu. Bisa. Kagak. Setan. Lu apanya yang bisa lu mari-mari? Tapi nge-MC dia bisa lu, nge-MC lu. Wah, nge-MC. MC coba. Coba. Bang Ocit nyanyi lagu Munaro nih. Pokoknya kita hibur sampai pagi. Lagu Munaro, Cinta Gondol Kucing, terakhir lagu Bapak Mana Bapak ya. Coba. Hadirin, coba panggil. Bang Ocit penyanyi. Lagunya Munaro. Ocit. Ah. Wah! Panggil gua menyanyi, ubur-ubur lagunya Munaro cepetan. Kayak apa dengerin nih? Ayo cepetan. Inilah dia. Ocit. Ngapa sih? Ini ngomong kita kayak kan mas mangap. Bilang ini, bilang Coba. Papi Ocit penyanyi lagu Munaro, cepat. Para hadirin yang budiman gitu coba. Ayo. Beliin, Bapak Ocit mau nyanyi Munaro. Apaan tuh kering? Lu kira telepon? Gua tendang lu. Papi Ocit RT profesional yang pro HDS. Iya. Yang gurih-gurih. Gurih-gurih. Iya. Lagunya Munaro. Yuk, Coba. Bapak-bapak, ibu-ibu nyanyi Munaro ya. Untuk kan Bapak Ocit. Lagunya. Munaro. Lagunya Munaro. Nah, lagunya Munaro. Tepuk tangan sama Ria. Lu kurangan punya. Apaan sih? Musik. Wajib. Musik, yuk. Ayo coba. Munaro. Wajib. Musik. Ya. Asik. Munaro. Munaro. Di mana kamu Munaro? Gua kangen sama lu. Munaro apa kabar? Di saat aku melihatmu, di saat aku mengenalmu, dan kini ku tahu namamu. Ternyata Oh gitar. Masa gitar gini-gini? Eh, lagu Bapak Mana Bapak ya? Iya, coba. Lagu lu, lagu aku, wow. Yang mana? Coba bareng-bareng. Ini bocah baru bangun tidur ayo, nih. ayo, coba bareng-bareng. Ayo, coba, coba. Coba. Ayo, Bapak mana? Bapak. Pak Ayo dong. mana? Di. Di mana? Lagi terus. Di mana? Di mana? Di yang Asik. Lagu Coba Bapak ya. mana Bapak ya? Yuk. Asik. Yuk. Kejo. Huh, apa? Iya. Ada anak, yuk rame-rame yuk. Namanya si Wak. Wow. Cari bapaknya. Kemana bapaknya? Yuk. Yuk. Bapak mana, bapak mana, bapak mana? Di mana? Yuk semua. Di mana? Di mana? Di mana? Di Jogja. Asik, yuk lagi. Bapak mana, bapak mana, bapak mana? Di mana? Di mana? Di mana? Di Jonggol. Eh. Bapak! Bapak! Bapak, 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 belum bapak. Belum bapak, belum bapak. Eh. Ini bapak ini. Eh. Nah. Eh. Ayo. Ada anak namanya si Wakwau mama. mencari bapaknya. Mana bapaknya? Rame-rame yuk. Bapak mana, bapak mana, bapak mana? Di mana? Di mana? Di mana? Asik. Sekali lagi. Bapak mana, bapak mana, bapak mana? Di mana? Ayo. Di mana? Di mana? Di Jogja. Asik terus. Hei. Bapaknya di mana, Dek? Saya nggak tahu deh. Bapaknya di mana? Kepo deh. Kepo, kepo. Tendiang lo. Ayo. Ada anak Namanya si Wak Wow. cari bapaknya. Kemana bapaknya? Ayo. Yuk. Bapak mana, bapak mana, bapak mana? Di mana? Dek, dek. Di mana? Di mana? Di Jogja. Asik. Yuk, bareng-bareng. Bapak mana, bapak mana, bapak mana? Di mana? Di mana? Di mana? Di Jogja. Bapak! Peluk bapak, peluk. Peluk bapak dong. Bapak Peluk peluk. dong, peluk, peluk. Bapak. Eh, bukan biangmu. Ah. Kagak mau meluk pisan. Ngapa itu? Lu ngapa? Eh. Sampai kaget. Coba. Koret Bisa nyanyi, Cit. Wih. Gua kagak sangka. Enak dia, Kalau Bang. emang lu bisa nyanyi, besok gue beliin perabotan ya. Perabotan dangdut. Hah? Perabotan dangdut. Serut, gergaji, kampak. Ngerti? Ngerti. Ngerti? Udah jangan itu mesti antepin. Ngerti? Ngerti? Plangap longo tapi udah ngantuk dia. Dia ngantuk nih, Pak. Besok masalah mau syuting lagi ya. Baterainya kayaknya habis sih bocah. Iya, kayaknya lobet belakangan nih. Ya, Koko ngantuk. Doyan nasi goreng kagak? Nasi goreng doyan. Nasi goreng. Oh. Bohong gua getok lo. Nasi goreng. Nasi goreng no ada launya gaang doyan. Doyan. Gaang. Gak. Sop gaang doyan. Gaang temennya cecek. Doyan, doyan nggak? Doyan. Cecek. Anak tikus. Apaan itu tikus? Gua getok lo. Apaan tuh anak tikus? Lu tahu anak tikus nggak tahu gimana sih lu? Cit, Ya, Mbak. sekarang saya bakpa, lu antar ke sekolahnya. Tapi hati-hati di jalanan, banyak penjahat. Iya. Dak, Ah, lu masak. udah masak. Ya. Jangan ngolah apa-apa. Lu ngapa sih gundah banget liat bapak? Lu udah disuruh sama bapak tadi. Bang Ocit, dia gundah banget liat bapak, ngapa itu? Kagak udah. Ngapa sih? Udah bapak udah merintahin tanggal tongol, tanggal Aja. tongol. Tuh bapak mukanya cantik banget deh. Tuh bapak mukanya cantik banget bagaimana? Cantik. Ngomong mana kagak jelas. Koret Al Tampani, Pangeran Pekerwa Putih. Kalau tawa, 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 Koret. tawa, tawa. Kagak mau makan pisan. Kira gua kemarin main di curang nih, main di jongkok mana begitu. Kira gua tahu gua kasih pisang, kan gantian lu. Ayo. Koret Al Tampani, Pangeran Pekerwa Putih. Kalau tawa, ah, begitu ya. Ayo. Coba. Yo. Oh, nggak mau, udah. Udah, nggak mau ah. Nggak mau, ah. Oh, bercanda. Curang nih bocah. Pangeran Berkuda Putih kalau tahu. Sekarang Papi Ocit. Ya terus. Wek lo. Haji, udah Udah ya. Saya mengantar Ya. si Wakoda. Sekolah. Udah masak bener ya. Iya, Yuk, Pak. hati-hati di jalan ya. Yuk. Takut ada penjahat. Iya. Ya, Pak. Kalau ada mobil jangan ke pinggir, ke tengah ya. Ngerti. Oh. Ngerti. Oh. Kagak gini. Bu, Ibu, sini Bu. Ibu duduk dulu. Nih rasa-rasanya perasaan saya nggak enak nih udah beberapa hari Emang ada ini. apa sih Pak? Ya Bapak Biar juga kurang tenang aja, tahu. Pak. Ya kan Ibu tahu sendiri. Kemarin teman-teman Bapak datang Iya. buat ngebujuk Bapak untuk memimpin dia lagi. Tetapi Bapak nggak mau. Bapak juga khawatir takutnya dia dendam sama Bapak. Iya. Sampai saat ini Bapak jadi kepikiran masalah itu, Bu. Ya kalau emang jalan yang bener mah Pak nggak apa-apa. Tapi kalau Bapak balik lagi kayak dulu, Ibu kagak mau Pak. Ya maka dari itu, Bu, Bapak berpikir jangan sampai kejadian yang dulu terhadap diri Bapak jangan sampai terulang lagi sampai sekarang ini. Iya, jangan Pak. Sekarang Bapak kan udah insaf, saya juga udah tenang hidupnya gitu. Jangan ngikutin yang begitu lagi. Saya sudah berkata, lebih baik saya hidup miskin daripada saya hidup senang tetapi berbuat di atas penderitaan orang lain, Bu. Iya, bener Pak. Lagian kita mau ngapain sih Pak? Udah hidup tenang begini. Nita mana Nita? Nita, panggil ya Pak ya. Panggil, panggil, panggil. Nita, panggil Bapak Neng. Nita. Ya, Neng, panggil Bapak Neng. kemana nih anak satu juga? Nih Pak nih. Tahu Bapak manggil tuh Neng. Panggil Bapak tuh. Kamu ngapain aja sih di dalam? Kamu memang harus rajin belajar. Karena kamu walaupun kamu seorang wanita, kamu bisa menjadikan pengganti bapak suatu hari nanti. Iya, anak mah harapan orang tua Neng. Bapak berpendapat, biarin bapak bodoh, biarin bapak tolol, tetapi anak-anak bapak harus menjadi orang, harus pinter. Tidak seperti bapak yang kerjanya ya tidak menentu. Iya. Sekarang Bapak syukur banget Neng udah insaf. Sekarang begini aja, ibu tolong masakkan air, seduhkan kopi, Iya. juga Nita ke dalam. Iya. Bapak hati-hati ya, Ya, Pak bapak mau menenangkan pikiran dulu Iya. di depan. Hati-hati ya Pak ya. Iya, Ibu Bu. ke belakang dulu. Iya, Bu. Waalaikumsalam. Rupanya lo datang lagi. Ya, lo. Duduk. Ada keperluan apa lo? Sampai datang lagi. Gini Bang, saya adalah datang ke rumah Abang. Lu mau dendam? Iya Bang, saya kagak dendam sama Abang. Cuman satu kali lagi yang ini Bang. Abang harus mau tidak mau harus ikut tapi kita kan. Maksud lu? Bapak yang lebih tahu. Coba lu jelasin. Saya kan udah janji sama Bapak. Nah, Suatu saat saya mau datang lagi. Sekarang lu buktiin. Bapak kan seorang jawara. Udah ada nama di daerah sini. Betul? Kemarin, Pak, saya ngerampok. Lalu? Saya ngerampok gagal, Pak. Di situ ada seorang keamanan. Otomatis saya adu fisik sama dia. Dengan seorang keamanan. Saya, Pak, kalah. Dia bilang jangankan lo, pimpinan lo bawa kemari habis gue cacak, dia bilang begitu. Oh begitu? Ya. Gedor. Gua ini yang sekarang bukan yang dulu lagi, yang tidak bisa dipanas-panasin atau bisa ditipu sama lo. Jadi begini, Pak. Dalam artian saya datang kemari bukan manas-manasin Bapak. Hah? Tapi kalau Bapak merendah begitu, di mana harga diri Bapak, di mana kewibawaan Bapak? Ntar gua pikir-pikir dulu. Daerah mana orang yang berani nantangin gua? Di daerah Priuk di Kalibaru. Apa orang tersebut kagak kenal dengan Subrata Jawara Kawal? Mungkin dia belum tahu. Dia bilang begitu. Jangankan lo, pimpinan lo bawa kemari habis gue cacak. Gedor, pada ini hari gua mau bantu lo. Ini bukan di atas dasar atas perampokan, tetapi atas penghinaan terhadap diri gua sehingga ada orang yang berani menantang diri gua sendiri. Saya pernah tertangkap. Sekarang begini, Bapak jangan lama, ikut saya antar. Baik, lu jalan duluan, nanti gua nyusul. Gua mau bicara dulu sama keluarga gua. Jadi Bapak mau pamitan? Gua mau pamitan. Hati-hati jangan sampai bocor, Pak. Lu jangan khawatir, makanya lu jalan duluan, nanti tunggu gua di perapatan. Saya tunggu. Baik. Bu, Ibu, sini Bu. Sekarang begini, Bapak ada urusan. Ibu hati-hati di rumah. Kalau terjadi apa-apa dengan saya, tolong anak-anak kita jaga. Hati-hati ya, Pak ya. Bapak permisi dulu. Assalamualaikum. Ya. Bangun. Udah 3 hari kita nungguin. Ah, biarin aja, emang kalau dia kagak datang memang berarti dia takut. Tapi hati gue udah deg-deg nih, gue takut dia datang lagi kemari. Tenang aja, itu orang-orang kan udah kalah. Tapi dia masih dendam sama kita. Jangan ditakutin, sekarang banyak polisi. Jadi kita nggak usah takut. Jangan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh, kayaknya datang ya. Coba lu lihat, Hap. Abang. Masih ingat sama gua? Ingat abang yang kalah sama centeng saya ya? Ada noh. Abang ngomong aja sama saya emang apa? Bilangin, gue di luar. Bagaimana? Dia akan datang kan? Benar, tamunya yang emang banyak yang tungguin. Benar dia. Ngomong. Assalamualaikum sobat. Datang lagi dia. Masih punya nyali dia datang lagi kemari. Orang takut kali. Gue janji pantang ingkar. Kemarin lu bilang lu nantangin pimpinan. Iya benar. Ini hari umur lu sampai di sini. Sekarang mana dia? Ada di luar. Suruh masuk. Yang nantang lu bukan dia. Harusnya lu yang keluar nemuin dia. Ngapain gua kudu keluar? Suruh masuk dia. Sedangkan bapak lu mana? Orang pakai berapa-berapaan. Tempo hari lu nantangin bapak gua bakal kemari. Sekarang mana gua pengen lihat. Pau! Apa? Mana pimpinan kita? Pak, woi. Apa? Kan bapak lu takut manggil aja kagak masuk-masuk. Assalamualaikum. Dor, dor, sini dor. Siapa yang lu bawa? Pimpinan gua. Itu bapak gua. Lu jangan Pak. ngaku. Eh, jangan ngaku. Lu takut. Lu takut. Siapa yang berani ngaku-ngaku nama gua? Lu siapa yang takut? Gua bapak gue itu. Ternyata dia omong doang, Pak. Baru lihat aja dia lari. Baru ngeliat doang. Pak. Eh. Ke bapak-bapaan. Lah ini bapak gua, kemarin lu nantangin bapak gua. Ini bapak gua kalau mau tahu. Eh, lu nantangin pimpinan gua. Nih pimpinan gua. Gua bawa nih sekarang mah di dengkotnya. Nih, Pak. Kalau bapak kagak berani cundang Pak sama anak. Jelas, percuma gua jauh-jauh sampai kemari. Gimana? Eh, Pak. Bapak dulu janji sama saya, Pak, Bapak bakal sadar. Bapak kembali ke masyarakat. Bapak udah ngajar ngaji, kenapa sekarang Bapak ikut aja sama dia? Siapa lu berani ngalangin gua, berani nantang gua? Hap, hap. Dia kagak ngaku gua anaknya. Hap. Dia kagak ngaku gua anaknya. Mbak, Apa? Saya bocah nih. Ono Bang Centeng udah lebih tua dari saya. Bukan saya bilangin yang lebih tua. Kali yang namanya begawung sama yang begini udah bahannya kagak bener. Kalau lu bocah dari kemarin sore kenapa berani nasehatin gua? Bukan saya nasehatin yang namanya anak sama orang tua kudu bahannya akur. Gua belum cerita sama lu ya. Gua belum cerita. Maksud kamu bagaimana? Dia bapak gua, dulu dia penjahat, sekarang udah baik disamper lagi sama dia. Kemarin tuh si Gedor nantangin. Gua bilang pimpinan dia bawa kemari. Lo kalau udah berani bilang aja nggak berani. Siapa bilang kagak Gedor, berani? Gedor lu mundur. Wahab, gua tahu lu. Iya, Bang. Gua cuman mencoba sejauh mana kebesaran nyali anak gua. Gua tahu bahwa dia si Husen adalah anak gua. Tapi kenapa memang kalau abang udah tahu si Husen anak abang, kenapa abang masih tetap datang untuk jongjok datang untuk ngalahin si Husen? Karena si Gedor dan kawan-kawannya maksud gua katanya ada orang yang menantangi gua. Siapa yang tidak kenal Subrata daerah Tanjung Priuk? Oh, jadi sebenarnya emang abang udah tahu kalau bapak abang ini temen gerombol-gerombolan ini. Sebenarnya gua kagak tahu, Hap. Kalau bapak gua berkomplotan sama dia. Ini gara-gara anak gua yang si Gedor ngadu domba gua sama bapak gua kalau mau tahu. Nah inilah siasat gua. Kenapa? Si Gedor datang ke tempat gua, gua mau ikut kemari. Ini siasat gua untuk mempertemukan antara gua dengan anak gua sendiri. Hap, ini urusan gua sama orang tua gua. Pak. Bapak sekarang udah jilat udah bapak sendiri. Sekarang yang saya pukul bukan bapak saya tapi kesalahan bapak saya. Ah, gua habisin, Hap. Kenapa ini? Sen. Tak. Bapak. Dulu gua minum dulu. Buset. Aus. Sen, ini kan bapak lo, Sen. Iya, saya tahu. Kenapa lo ngelawan dia? Pak. Bapak kenal dia bapak saya kan? Iya, gua kenal sama bapak. Dulu dia bajingan, tapi dia sadar. Tapi sekarang gara-gara si gedor dia tidak. Enggak bisa begitu. Kita cari dulu permasalahan di mana. Penjelasannya di gua. Jadi maksudnya bagaimana? Belasan tahun gua diasuh sama pimpinan gua. Setelah gua ditinggal, gua selalu gagal usaha. Gua tahu lu adalah anak dia. Dari dulu gua pengen hancurin keluarga lu. Makanya gua adu domba. Saudara di sini udah bikin onar berarti. Saudara udah mengadu domba antara anak dengan bapak. Pak, mana? Gua ke ngaso dulu. Saudara masih penasaran? Gua udah nggak cukup penasaran. Gua udah janji. Gua udah janji sama teman gua. Sekarang begini, antara ini dengan anak, dengan bapak, jangan diadu domba, biar hidup diakur. Saudara mendingan insaf. Gua udah palang basah nyebur sekali. Pantang nyerah gua, kau masih hidup. Sanggup, Sen? Habisin Sen sekalian, Sen. Gua kalau mau hidup di sini, kalau mau mati di sini. Gua udah bilang, lu insaf. Udah lu nonton aja kan kalah lu. Prok dari situ, dewek. Kalah lu. Naik. Dikeroyok bocah lu, dikeroyok bocah lu. Sek. Bang Jago, udah dah kalah dah, pulang dah. Udah capek banget, udah 1:30 tuh. Udah 1:30. Bini nungguin. Belum dibayar gua mah. Belum dibayar, ditungguin di belakang sono. Iris kupingnya Hab. Udah ngalah-ngalah ya. Ya, ya udah sono, ngaji. Oke, cang-cangnya Babe. Kayaknya perjumpaan dan cerita kita cukup sampai di sini. Apabila ada salah-salah kata yang disengaja atau nggak disengaja, kami mohon maaf. Oke, atas nama Cahaya Muda, pokoknya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.